We are SIAN. And we're here to teach you a Gaelic song. Ooh! I guess it's my turn then. Fiachashin rann agad. We'll try verse number 2 and I'll sing it for you first, just like Ellen did. So, Sàmhach, this is it. Sàmhach Buachelen chonig en solas lebuisk Chwaliad en toran vo eilen ne glod Vater is farsingen eich grovod Kriastem feser I hadlu Kriastem feser I hadlu So let's break it down line by line. So the first line is just the same as it is in the first verse. So it's Sàmhach an-diugh, nuair an-diugh. Sàmhach an-diugh, nuair an-diugh. Fiach call the room tight with me. Sàmhach an-diugh, nuair an-diugh. Gleva. And then it's buachelen chonig. That's a tricky word. Buachelen chonig an solas lebuisk. An solas lebuisk. Buachelen chonig an solas lebuisk. Buachelen chonig an solas lebuisk. Into the sile, one more time. Buachelen chonig an solas lebuisk. Gleva. So let's put the first two lines together. So it's Sàmhach an-diugh, nuair an-diugh. Buachelen chonig an solas lebuisk. Gleva. The third line is Chwal iad an òran, Chwal iad an òran, vo eilen ne glór, vo eilen ne glór. So altogether it's Chwal iad an òran, vo eilen ne glór. Chwal iad an òran, vo eilen ne glór. One more time. Chwal iad an òran, vo eilen ne glór. Gleva. And then the fourth line is Vater is farsing an-diugh ro vor. Vater is farsing an-diugh ro vor. Vater is farsing an-diugh ro vor. Gleva. So let's put those two lines together. So from Chwal iad an òran. So Chwal iad an òran, vo eilen ne glór. Vater is farsing an-diugh ro vor. Gleva. How about the 4 lines that we've learned so far? So from Sàmhach an-diugh. Jisha, ready? Jishal. Sàmhach an-diugh, nuair an-diugh. Buachelen chonig an solas lebuisk. Chwal iad an òran, vo eilen ne glór. Vater is farsing an-diugh ro vor. Gleva. And the last 2 lines, it's a repeat as it is in the first verse. So it's Kriast ferseri hadlu. Kriast
fer suri ha dlw. One more time. Criast fer suri ha dlw. And we repeat that. So let's repeat it one more time. Criast fer suri ha dlw. Gleva. So let's go through the verse once, just saying the words, and then we'll sing it through once all together. So from Sàmhach an Oidhch. Jeshal? Jeshal. Sàmhach an Oidhch, nuv an Oidhch. Buachelen chonig an solas le Oidhch. Chwal iad an òran vo eilen na glór. Fata is farsing an naioch ro fór. Criast fer suri ha dlw. Criast fer suri ha dlw. Gleva, Scaniel, brilliant. So let's try and put the tune to it now. Jeshal? Jeshal. Sàmhach an Oidhch, nuv an Oidhch. Buachelen chonig an solas le Oidhch. Chwal iad an òran vo eilen na glór. Fata is farsing an naioch grovor. Criast fer suri ha dlw. Criast fer suri ha dlw. Gleva, well done. Come back and join us again for part 3 with our very own mince pie mad, Ceitlin Lilidh.